Halo guys, saya Fajar Malam Fajar. Kali ini kita akan unboxing sebuah HP legendary lagi. Legendary karena ini harganya legend ya. Dulu gua beli ini dengan harga berapa sih? Kalau nggak salah ya, 3 juta sampai 2 jutaan ya. Sekarang cuma 200.000. Barang apakah ini kita sebut edisi kali ini lah barang legend ya, karena ini emang legendary sih. Legendary itu ibaratnya buat zaman dulu ya legendary-nya ya. Sekarang kita buka kotaknya, sedikit agak rumit teman-teman. Untuk kalian belum lihat video 2 HP ini, nonton dulu sebelum video ini karena itu seruannya ini pada ini. Tapi apakah kalian yang mau menginginkan HP legendary lagi, saya lihat ditonton di video yang lain. Videonya ada di YouTube saya lah pastinya. Saya, dan kalau saya mau bilang sih HP ini cukup murah ya. Oke, teman-teman, agak rumit teman-teman. Kalau aku speed up pasti aku ngedit lagi. Ini nggak usah ngedit kali ya, sudah cukup lah ngedit. Sudah ada 3 video nanti akan keluar teman-teman hari ini. Apa itulah susah banget anjay. Videonya nanti perpanjangan nanti, bang kok lama banget sih videonya. Ya gini, proses unboxing yang cukup rumit dan cukup merepotkan sekali. Aduh, bagaimana ini? Oke, tarik coy. Kata ini barangnya barang baru. Robet coy dari pinggir sini. Wah, kan agak super. Anjay. Nanti gua ambil gunting dulu ya sebentar ya. Sebentar gua. Oke, lanjutin lagi. Tadi gua ambil gunting, nih guntingnya. Kita potong aja teman. Aduh. Ini sangat merepotkan sekali. HP ini cukup tebal ya, karena packingan ini rapi, dia pakai bubble wrap segala macem. Emang ya. Kalian mau beli HP ini bisa lihat di deskripsi di bawah. Yang kalian mau beli silakan beli. Ini aku buang aja sana ya. Di sini lempar. Ya itulah sudahlah. Di sini wah sudah tertebak ya saudara. HP yang dulu populer. Tahun berapa sih populernya? Gue beli ini ya, beli baru dulu. Lumayan mahal. Nah ini gue beli Shopee, SMS bentar, di Shopee seharga ini. Aduh, sorry. Bisa jelas gak di sini kamera? Fokus please. Nah ini 315. Gue dapat poin Shopee jadi 200-an ya. 200-an. Jadi pakai poin Shopee itu emang is the best ya. Jadi emang kena 300.000 tapi pakai voucher ya 200 ribuan. Tepatnya sih 200 berapa sih, 250-an ya tepatnya harganya. Nah ini adalah BlackBerry, HP legendary lagi ya, yang dulu gue pernah punya, garansi 2 tahun. Saya baca tidak kalau mungkin gitu asar. Garansi 2 tahun. Ini katanya baru ya. Lihat ini warnanya yang gue beli warna putih ya. Putih nih labelnya. Ini garansinya tidak dipakai lagi sekarang. Kenapa? Tanyakan sama produsennya. Dia kabur coy. Tapi sekarang ada sih yang touchscreen 2011 ternyata coy HP ini. Nah, terlihat post produksi 2013. Berarti HP ini baru berapa tahun di sini ya? Masih muda cuy. Masih muda ya. Masih bocah ibaratnya. Tapi sayang banget kok harganya jatuh banget ya. Dari harga sekian kok jadi cuma 200.000. Ini HP baru atau enggak? Ini baru, bukan rekondisi. Ini HP-nya anjir ringan banget. Baterainya nggak ada sih. Nanti kita kletek, jangan dikletek dulu. Karena ini box legendary, jadi kita mulai dari box dulu. Boxnya berwarna hitam, ya, box warna hitam. Di dalam ini yang kalian dapatkan di dalam boxnya ini sesuatu ya. Aduh, susah anjir.
Wah, ini dia sih. Keras banget tuh HP zaman sekarang tuh, pelit nggak sih? Ini apa dalamnya? Waduh, ketupan nih 2 brand ini yang sekarang jadi populer. Kali ini nggak populer. Sorry ada notifikasi masuk. Ini ada buku kartu garansi SCM. Garansi resmi ini ya teman-teman ya, bukan garansi distributor atau garansi abal-abal. Ini garansi asli. Oke, blabli bla ngomong apa ini ya? Saya tidak baca karena garansinya sudah tidak ada. Di dalamnya lagi ada wanjai. Oke, tadi sorry kameranya baterainya habis dan ini gue bahas kartu yang segede gaban ini. Jadi gue harus ngedit coy. Tetap ngedit ya kalau misalnya ada bacaan di sini, nih, itu gue belum bayar, belum berangganan sama pengeditannya. BlackBerry, emang BlackBerry ya. Ini buku panduan, ngapain dibaca cuy? Sebenarnya gue mau pasang rapi sih, kalau dijual lagi tuh mau makin mahal. Oke, kita taruh lagi, biar ini kan box legendary, jadi kita harus first impression banget gitu ya. Ini acak-acakan tar dulu. Di sini ada, saya tidak mengerti ya. Baca sendiri saja ya, jadi saya akan tampilin di video ini NFC. Oh, dia HP udah super NFC ya saudara-saudara. Jadi walaupun dia mungil ini, tapi dia punya NFC loh. Luar biasa. Ini baterainya astagfirullah, asli coy. Apakah baterainya sudah mengembung? Kita coba lihat saudara-saudara. Atau enggak sih ya, karena baterainya ini baru. Semua HP baru pasti baterainya kayak kembung. Kita lihat baterainya tidak kembung ya. Tidak kembung. Outputnya sebesar, bentar coy, 1000 ampere. Berarti 1 ampere 1000 ampere berarti 100 miliampere. Oke. Kalau salah koreksi aja coy. Yang kalian mau beli sekali lagi ya, di deskripsi di bawah. Dan cek ada linknya. Ini pembeliannya di Shopee ya, bukan di Lazada atau apa. Shopee, Mbak Shopee. Nyanyi. Ini sengaja ini susah dirobek karena ada kartu garansinya di sini. Gue robek di tengahnya. Ini outputnya sebesar, bisa baca tidak? 1500 mAh. Mantap. Cukup cepat karena baterainya juga kecil, mungil. Let's kayak beli apa ini? Kayak beli tukang mainan di pinggir jalan. Tapi ini kabel datanya. Jangan membuli. Oke, ini panjangnya sebesar, panjang banget sih suar. Kalau ini dipasang di build quality-nya, bahannya soft touch, empuk, micro B. Ada bacanya jujur banget sih. Itu sorry fokusnya tidak. Oke, micro B. Yang cukup panjang kabelnya. What the hell. Dan HP-HP zaman sekarang tuh kenapa tidak dilengkapi oleh earphone, terus digantikan apa itu pakai earphone itu dicolok ke micro USB gitu kan, agak merepotkan HP sekarang. Ini kosong, ada apa lagi ya. Jadi kita akan apihin semua barang-barang yang ini. Oke. Tapi kita sebelum menutup videonya, kita lihat dulu handphonenya. Oke. Jadi kita lihat nanti begitu akhir video kelengkapannya apa aja. Nanti gue bikin dumming aja deh, dibikin terakhir aja. Kletek ya. Wah, indahnya luar biasa coy. Punya mengkletek barang baru atau barang lama tuh sesuai ya. Ini nih dari sini. Wah, help man. Waduh, dari belakang. Oh, belakangnya ada cuy. Oh, ini port NFC-nya cuy. Saya kelihatan nggak? Port NFC-nya, NFC-nya ya. Di sini sensornya. Wadaw, ini nih keletek di sini. Dengar. Wadaw. Kalau lihat dari lambang ini sih gila. Nostalgia. HP ini bisa dipakai zaman sekarang. Sudah dipasang memory card coy. 2 GB. Thank you so much penjual. Terima kasih banyak kau sudah mengasihkan kartu micro USB. Apa lagi? Gitulah ya. Ini entah kenapa kok jadi gini. Oke. Not bad. Kita pasang baterainya dulu.
Ini pasang baterainya di mana? Di sini sih. Sini. Oke. Sudah tercolok. Colok ya. Oke, ini kepasang kebalik. Oke, sebentar gua lihat dulu per sisi-sisinya. Sini ada kamera, resolusinya berapa sih? Bentar ya. Gua agak kuno nih, YouTuber ini nih, YouTuber amatiran nih. Dia resolusinya kok nggak ada ya? Coba kalian komentar di bawah yang punya HP ini, di mana letak fitur kameranya? Ya 13 megapiksel di mana gitu, nggak ada cuy. Anjir, ngapain lo kasih kotak gede gaban gitu tapi nggak ada spesifikasinya. Pokoknya ada kamera, entah itu resolusinya berapa, tapi yang penting ada kameranya. Tapi ini sporty hitam, ya sport ya, kayak mobil-mobil kekinian. Tapi yang gua yang gua takjub banget adalah LED flashnya gede banget. Mungkin kalian yang pencari nyari kodok gitu ya, malam-malam ini cocok banget HP-nya. Di sebelah sisinya ada port USB untuk ngecas, di atasnya ada jack audio ini. Wits cuy, mantep cuy, atasnya cuy. Dia bisa kelihatan nggak? Bisa kelihatan. Ini HP zaman dulu tuh tombol on off-nya itu dia ditempel di sini, dipencet. Ada klik bunyi, tapi ini datar, nggak ada apa-apa, di flat gitu. Wow, hebat sekali. Di sini sebelahnya kosong. Apa-apa ini ada tombol volume yang bentuk karet. Sini ada tombol apa nggak tahu, entah berantai. Ini di sebelah ada notifikasi lagi. Di depannya ini ada notifikasi, ada apa tuh? Earphone gitu, speaker. Ada logo BlackBerry-nya di sini. Ada keyboardnya, ada ini tombol kapasitif ya. Kapasitif, jadi kalau kita pencet tuh kita semua. Nah ini dia. Bunyi denger gak guys? Oke, balik lagi di handphonenya. Handphonenya tadi ada bunyi suara khas BlackBerry lah. No, notifikasi. Ada notifikasi. Sorry kalau misalnya terputus tadi videonya. Kok bang terputus sih? Ya karena ya YouTuber amatiran ya gini deh. Oke, sudah tersetting. Nah ini dia. Slide kanan dan kiri. Oke, nggak usah. Oke, di sini ada banyak banget. Siap, bos. Baterainya habis, nanti kita cas. Oke, tadi kalau dibuka SIM-nya sih ada itu NFC cuy. Anjay, HP segini ada NFC-nya, gila. Ada Bluetooth, terus ada, coba kamera aja ya. Gue pengen ngetes kameranya sih. Segimana sih? Ini masih enak ya, kliki-kliki gitu. The interface. Oke, back. Ini kayak Nokia teman-temannya, jadi kalau nggak ada micro SD, nggak ada kartunya dia nggak akan terbuka. Itu pinter sih. Keyboard kalau sorry guys kalau di luar rame karena ini ya sore ya. Ada internet, BlackBerry size. Slow aja dulu. Jadi interface-nya banyak sekali ya. Sampai-sampai gue bingung ngomong apa nih. Wah anjay. Enak banget. Masih enak sih, si ketik-ketikannya masih enak. Jadi kalau mau ngetik tuh gak gini ya, tahan dulu. Tuh, baru dia ngetik. Oke. Terus fungsi kameranya gimana? Oke, kalau misalkan kalau gue tampilin di akhir video tes kameranya, berarti bener gue ngetes. Kalau nggak ada, berarti gue belum tahu caranya gimana. Kalau sudah ada, berarti sudah bisa di publish ya, sudah bisa dilihat resolusinya tuh bisa detail seperti apa gitu ya. Ini belum ada kartunya, tapi bagus sih sumpah layarnya, tapi nggak kayak si. Oke, ini dia. Aduh, cari-cari di mana jalan. Oke, kita setting. Ada Instagram, ada YouTube. Ini bisa YouTube juga teman-teman, masih bisa YouTube ini. Bisa masih nostalgia, bisa main Facebook. Jam kamera nih.
Nanti kalau hasil kamera gue tampilin di video terakhir aja. Tabur dulu. Oke, simpan. Bunyinya kayak nostalgia. Nah, ini coba nih. Oke. Sama kardusnya. Oke. Oke, sekian dulu video ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe, dan sebarkan channel ini ke teman-teman kalian. Ini banyak banget. Banyak banget. Oke, sekian dulu video kali ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Subscribe itu gratis. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini biar channel ini makin berkembang ke depannya. Jangan lupa subscribe ya teman-teman, karena subscribe itu gratis. Sekali lagi. Oke, terima kasih sudah klik video ini. Jangan lupa ninggalkan jempol ke atas atau like video ini dan share seluruh teman-teman kalian. Dan sekian dulu video kali ini, dan dadah salah ngomong. Dadah semuanya. Dadah. Oke, ini lanjutannya. Kalian akan mendapatkan ini semua. Ini terakhir ya. Ini ada handphone, ada buku panduan, sama buku segede gaban tadi, sama port micro BB, sama casannya, sama earphone. Oke, segitu tambahannya. Nanti kita habis ini ada tes kameranya. Oke, nih yang kalian dapatkan semua ini. Dadah.